Kudutshulwe kwabulawa abantu abane khathi amadoda abehlome ngezibhamu evulela ngenhlamvu esitolo esikhulu eside B eKhayelitsha eKapa. Lesigameko senzeke esitolo Madiba Supermarket emgwaqeni uSulani. Uphiko lwamaphoyisa abhekele ubugebengu obuhleliwe luphenya lesigameko. Nanku umbiko Atule Joka. Babe ngazo zibini kumagumbo sasazo e-studio namhlanje silapha eside B eKhayelitsha nalapho kwenzakala isehlo sokubulawa kwamadoda amane abathathu badutyulelwe ngaphakathi kule venkile waze osine wasolekela esibhedlele. Akukacaci ke uba kwenzeke ntoni na kodwa ke kuyakholwa abo bazibonele ngelihlo lenyama kukho amadoda angene apha ambonzeleka atsho ehlasela abantu ngaphakathi baze nabantu bebengena bebane barogrisa babaleke baphume apha kuyavakala kubana naphambi kokuba bahlasele baqale baphupha abantu ngaphakathi besithi sizawusebenza ngoku nalapho bathe bangena baye badubula kodwa ke ndinaye omnye womuntu othe waphulukana nomhlobo wakhe apha. Tata masikwamkele kwindaba ze-SABC ndivile uthe uyasithetha nje isiXhosa kancinci mhlawumbe nawe uthi ububona into enzeka apha kwenzeke ntoni? Izolo ebusuku andibuya apha nive ngixadubula ngabantu phakathi, so xa ndiva le nto mna ndibalekile ngapha. So xa ndibone xa buya amapolisa ngapha, so nam ndibuyile. So ndabona abantu balele apha isolekile yonke. Ya le nto ndibonileyo. Iyakuphatha njani, wawuziva njani? Ebuhlungu kakhulu. Brothers zam, abanye chom zam, but 20 minutes ago ndibonile, I was together with them, and then after 20 minutes the day is very abuhlungu kakhulu serious. Niziva njani? Niziva nikhuseleke kangakanani? Uthini? Niziva nikhuseleke kangakanani? Lexesha kide man kakhulu, long time. Yeah. Nifuna mhlamba amapolisa enze ntoni? Andiyazi wenza ntoni amapolisa fika apha zongena xa fika amapolisa they already dead feel abantu. Yeah. What do you wish could happen in order for you to feel a bit safer in South Africa? And maybe government must work hard, as I say previous time. Yeah. So these criminals, some of them, if they, I don't know what they want. Yeah. Do you feel safe in South Africa? You see, I feel safe. Yeah, I feel safe in South Africa. The criminals are only few. You see, South African people, they are not bad, and I don't blame South Africans. You know, I love South Africans, and the criminals are they're very small people. And these people of South Africa can control those criminals, and South African government can control, can protect. Yeah. Thank you so much for your time. You're welcome. Lowo ke ngomnye wabantu othe waphulukana nabahlobo bakhe apha ecacisa ke nje ngemeko abathe wafika kuyo apha izolo esithi naye usinde ngezikasibi kodwa ke uthi xa bisithatha naye esithi mhlawumbe ibingolosuku lakhe kodwa ke uyafuna bakwenziwe into mhlawumbe urhulumente aqinisa isandla wathi sithi nokuzive ikhuselekile eMzantsi Afrika koko nje bambalwa aba bantu banezimilo nokwezibheke ecaleni sithi urhulumente mhlawumbe angaqonisa ajonge bona kuba ke kubhlungu bane bephulukana kunye nabantu akwabo. Manthathe isidambu ndizibuyisele kwe studio.